Mae mis Mai yn fus seidr ac mae Dylan yn ymuno gyda ni nawr. Dylan, mae'n neis dy weld unwaith eto. Diolch fawr. Nawr te, mae'r seidr sydd dan ni o'n blaenau ni fan hyn i gyd yn dod o Gymru. Ie, yeah, great yn dydy. Yn diwedd. Yfed y stwff dan ni'n cynhyrchu ei hunain. Ie, yeah. A mae hwnna wahanol iawn i'r stwff mae'r cwmnïau mawr yn cynhyrchu, diwedd. Ie, yeah, wel, fel y gyfraith, dim ond 35% rhaid dod o sydd a fala mewn rai seidrs, ond be dan ni'n mynd i blasu ydy seidrs 100% sydd a fal fel i fod. Right. Rwy'n ni'n deud. Ie, yeah, seidr go iawn, seidr yeah. traddodiadol. Ie, yeah, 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 yn union. Ie. Yeah. A dyna'r math o stwff, da ni wedi bod yn yfed trwy blynyddoedd, canrifoedd, es y rhifeiniad, di cyrraedd yma. A da ni'n mynd yn ôl at nhw. Swn i'n deud, mae'r rhan fwy o'r hynna'r yn wedi dechrau yn y 15 mlynedd diwetha. Mm. So mae'n dod yn ôl. Ac cwmnioedd bach, efo passion i wneud y gorau allan right. o afala. Reit, well i'n ddechrau ifed fan hyn, Norton. Be sydd dan i'r un cynta, de? Wel, un o gogledd, roses o'r Llandegla. Da ni'n pasio o hyd pan ni'n mynd i gael, neu mae'n ceinion, da ni'n pasio. Mae'n y bellan yna. Ac da ni'n dechrau fy rai sycha a tynnu i fyny. Mae hwn yn sych iawn. Mm. Mae hwnna'n neis. Mm. Dyna sut mae i fod, ma. Oh. Da chi'n blasu'r afala, ond mae'n sych. Mae'r 600 miwn alcohol, yr amfwyr ohonyn nhw, a dyna sut mae'i fod. So, naturiol y siwgr o'r afala. A mae'n ysgafn. Dyna beth sy'n neis, dyna pan mae camera di enwa mai fel mis saida, dwi'n meddwl. Dyna beth bobl licio yfyd pan mae'n tywydd yn well, o'i tu allan, hawdd i yfyd. Dim o gri a gwyn, rhaid i mi ddeud, ond yeah. just hawdd i yfyd. Yeah. Mae hwnna'n neis iawn. Mae rhaid fi ddweud, fi'n licio tin yr ail. Ie, yeah, mae'n arbennig yn dydi. Dwi'm yn cofio'r enw a hogan wedi cynllunio fo, ond o Ceredigion. So, Jack o Gwynllan Llaeth Liw, oedd yn weld y fala yn mynd i wast o gwmpas y ffarm, a penderfynu, wneud saida, a nath o gofyn i bobl Ceredigion i dod a fala at y fo, a nath o y saida a cynllunio'r can yna efo'r VW ar y ffrant. Mae'r ddelwedd yna, yn diwedd, yeah. ti'n gwybod, diwrnod o haf, wyt ti'n mynd allan, ti'n yeah. ti mynd i lan y môr neu rhywbeth, a hei, yeah. saidr i yfed. O, mae hwnna'n neis hefyd. Mm. Ddim mor sych. Dim mor sych, da ni'n mynd i fyny, ddim siŵr os maen nhw'n y trefn iawn, ond ie, yeah, ond afala, dyna be dwi eisiau blasu yn saida, ond mae'n rai, dwi wedi blasu rai arall yn diwedda, just i ar ran research, dwi'n gwybod. Ond rai, ond rai, just yn alcoholic, fizzy ysgafn, okay? Ond dim blas, really, dim arogl. Ie. Yeah. Ti'n mynd, mae'n gweud ma bod yn gwlad ni fan hyn, ddim yn wlad arbennig o dda er mwyn tyfu grawnwyn er mwyn ei gwyn, ond ni yn tyfu lot o fale, felly ddylen i fod yn dda am gynhyrchu seidr. Yn pendant, mwy yn y de, swn i'n deud, da ni, fel Prydain, da ni'n yfyr mwy o seidr yn neb arall yn y byd, ond a hyn sawth, dyna be, da ni'n tyfu y fala ac yn Lloegan, Hereford, Somerset, Devon. Ond De Cymru, da ni'n cyffili y wan. Cyffili y nesaf, ie. Yeah. Yeah. So, ie, yeah, yeah. ni a hyn sawth, mae y fala yn tyfu, be wneud iddyn nhw, ond rhywbeth alcoholig. O, mae hwnna nice. Dyma mae'n rhyfedd fel mae pob un ohony nhw mor wahanol. Mm. Ond ti'n blasu'r falen bob un. Ie, yeah. Mm. sy'n dda. Mae'n lot o wahanol methau o afala. Mae'n rai arbennig fel cider apples, ond fel y hansh na, bob math o afala mynd i mewn. Dwi'n meddwl efo hon, rhan fwyr ydy dabenei, ydy math o afala, ond cymysgiad wedyn. So, wahanol afala roi wahanol flas arogl iddyn nhw. Ie. Yeah. Mae'n neis gyda'r un nesau, mae'n label yn y Gymraeg, cider y mynydd. Arbennig yn dydy. Dwi'n wrth o fod ar y label a weld y iaith ar y botel. Yeah. So, cynnychwy eraill yn gwneud dipyn bach mwy ar y iaith. Mm. So, so dyn lleol, cydweli. Yeah. Mon mwy melus. Ie, yeah, ie. Yeah. Mm. So, dim rhywun fath bod blwyddyn. Mae wedi rhoi dim bach mwy felus blwyddyn yma, dwi'n meddwl, blwyddyn diwetha pan oedd yn cael ei cynnychwy. O, mae'n neis. Mae rai o'r ein yn beryglis, allai ti yfed lot ohonyn nhw, allai ti. Dwi'n ei ddeud, mae mwy o flas a falau ym mhob eto. Oes, ie. Dwi wrth o fodd efo fo, mae'n really nice. Mm. Ac ar ola ydy'r un
fel sy'n ei ddeud efo gwyn, single varietal. So Dabinay ydy'r math o afala sy'n wedi creu y Seidr. Just un math felly o afal yn hwn. Ac mae'n dod reit ar y ffin, just i lawr o Sgentryth ar y ffin wrth Hereford. So afala, traddodiadol. Achos mae'r ardal na'n ardal lle mae lot o falen, mae'n ardal gyfoethog o ran falen, dwi? Ie, a dwi ochr o ffin eto. Dwi'n bach mwy ddalus eto, so da ni wedi mynd y fyny. Hawddi o fe dal. Llawn ffrwyth, dyna be dwi'n licio weld. Mae yna rhyw, swn i'n dweud, pedwar milltir y lawr y ffordd o y wynllan White Castle. So mae un boi yn neud grawnwyn a llath ar y fala, a ddau yn neud job arbennig. Ie, a mae'r un i gyd yn debyg iawn o ran i pris hefyd yn dyn nhw, ti'n gwybod? Dibynnu, mae'n yna siop y bach hefyd, so ta fynt a hanna, mae canu rhyw dwy bynt a hanna. Ie, dim yn drud, ond just more refreshing, dwi'n ei ddeud. A mae'n neis i ni gefnogi pethau lleol yn diwedd, ti'n gwybod? Ac mae'n amlwg bod seidr, yfed seidr ar gynnydd. Mae gen plethyn gan yn dweud seidr ddoi yn troi'n champagne. A dyna sydd dan i fan hyn, yn diwedd. Great. Ie, champagne y bobl. Diolch yn fawr iawn ti, Dylan. Diolch yn fawr iawn.